Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mā tātou atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, e mātaʻitaʻi tāmau mai nei ia Hiti FM i niʻa i teie ʻapi Facebook. ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie mahana toru, 20 nō te ʻāvaʻe Māti, 2019. I roto i tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi i te hōʻē manihini nā tātou. ʻIa ora na. E, ʻia ora na Noa. Nehenehe ānei e faʻaʻite mai i tō ʻoe iʻoa? Nā reira, ʻo Hereiti Āteheʻura ʻo vau ia tō iʻoa. Hereiti, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini, i roto i tā tātou rātio Hiti FM nō Punaʻauia nei. I teie mahana ʻua ʻāmui mai ʻoe nō te ʻāparauraʻa i niʻa i teie tāpura ʻohipa faufaʻa roa e tupu nei i roto i tō tātou ʻoire. Maoti rā te māʻitiraʻa i te purotu nehenehe roa, nō teie matahiti tā tātou haere nei, e te tāne hāviti roa, nō Punaʻauia nei. Te reira mau rānei, Hereiti? ʻOia nei, te reira hoʻi Noa, te reira hoʻi. Hau ʻē nā mua e pāhono atu i tā ʻoe uiraʻa, ʻia rave atu te iʻoa o te tāvana e tāna mau ʻāpoʻoraʻa e tē vai atu ra i roto i te fare ʻoire, e haʻamāuruuru, haʻamaitaʻi ia ʻoe a Hiti FM. E te reira hoʻi ia, pāhono atu e nehenehe tō ʻoe uiraʻa, ʻoia mau ā, teie matahiti, te 20 nō ʻēperēra e fā mai nei ia tātou, tē vai ra hoʻi ia teie māʻitiraʻa purotu nehenehe roa aʻe nō Punaʻauia e teie ia toʻa ia tā tātou, nehenehe roa aʻe. Hereiti, te tahi mea e tano i haʻapāpūhia, mai te mea ra e tē tupu noa nei te mau māʻitiraʻa, pauroa mau piti matahiti atoʻa, ʻere ānei? E, te reira hoʻi, nei hoʻi ia te hiʻoraʻa a te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te reira hoʻi. Teie mahana nehenehe e parau, ʻua manuia, tē manuia nei te mau faʻaineineraʻa. E, e, nehenehe paʻi tātou e parau ē, ʻua manuia, tei roto hoʻi terā manuiaraʻa hoʻi ia o te faʻaineineraʻa o tā te tōmite ia i faʻanaho nei. Nō teie matahiti, e hia mau purotu tamāhine e faʻaō mai i roto i te māʻitiraʻa, e hia mau taureʻareʻa tamaroa? ʻUa tāpeʻa ia te tōmite e vaʻu tamāhine, e vaʻu tamaroa. Nō teie ia tatauraʻa, māʻitiraʻa purotu vahine e tāne haʻaviti roa aʻe. Te mea ʻāpī roa e fea matahiti? Tītau hoʻi ia, tei roto paʻi terā tītauraʻa ē, tei niʻa iho hoʻi paʻi terā faito 18 matahiti, e 25 matahiti. Faʻaea noa tātou i ʻō nei, nā ʻārea matahiti. ʻIa hau noa atu, nā ʻō ai taua parau ē, 80 hoʻi ia, te reira. Tae mai teie mahana nei, i roto paʻi tā rātou mau haʻaineineraʻa, e aha te mau mea e faʻaineinehia rātou, te peʻau, te feruriraʻa, nā reira atoʻa te peʻau nō te taʻere, tae noa atu te parau nō te faʻaʻetaʻetaraʻa te tino? ʻUa ʻite ʻoe Noa, e nehenehe atoʻa tāua e parau ē, tei roto hoʻi terā faʻaineineraʻa nō te hiroʻa tumu nā mua roa, tō tātou reo nā mua roa, e tō rātou māramarama, e tō rātou ʻite. ʻIa roa atoʻa i ʻō, tē vai ra atoʻa ia te faito neheneheraʻa o te tino, mea rau te mau tītauraʻa e tītauhia atu nō teie ia mau tamaroa tamāhine tā tātou e faʻanaho. Nehenehe e parau tō rātou mau, parau tāua timide paʻi nā roto i te reo farāni. E. Nehenehe e parau te mea tē oraora mai nei. ʻUa ʻite tāua Noa ē, mai te ʻōmuaraʻa tāua, tā te tōmite e faʻanaho mai terā mea, parau mau tāua i parau mai ra, e parau paʻi tāua ē ʻua timide, ʻua timide, e teie hoʻi ia te reira, ʻia tāpeʻa atu i te mau hopeʻaraʻa, e ʻua matara rātou i te ʻūputa, tē taʻa ra ia tāua, matara, ʻua huru, nāhea parau ē, ʻua huru taeaʻe, tauaparau, ia rātou iho, e ia tātou iho. Te parau nō te taʻere, te hiroʻa tumu, te ʻori, te hīmene, te ʻōrero, te reira te mau vāhi faʻaineinehia rātou, e te mau ʻāʻai tumu nō Punaʻauia nei. Te reira hoʻi te tītauhia rātou, terā hoʻi mau ʻāʻai tumu nō Punaʻauia nā mua roa, ʻia oti atu ē, tei roto hoʻi nā te ara, e nā mua te ara Pātitifā, e nā te ara atoʻa i roto i te ao nei. Māuruuru maitaʻi i teie mau pāhonoraʻa mātāmua tā ʻoe Hereiti. ʻIa haere atu mua i roto i tā tāua faʻanahoraʻa, mai te mea ra i teie matahiti e tupu te reira i te mahana māʻa 20 nō ʻēperēra tā tātou e haere atu nei. E hia roa tupu ai tā tātou māʻitiraʻa? I teie matahiti, ʻua tāpeʻa mai te fare ʻoire, te tōmite, te vāhi nō te tataʻuraʻa purotu e tāne haʻaviti roa aʻe, i niʻa ia terā mahora parau ia tātou, mātauhia tātou ē, Parc Vert. Mea huru āteatea aʻe i reira? ʻUa hiʻo rātou mai terā, mea huru āteatea riʻi nō te faito ʻairaʻa māʻa hoʻi tā tātou i fatu. Nō te mea tupu noa e te ʻāruʻi māʻitiraʻa purotu e tāne nehenehe roa nō Punaʻauia nei, tē vai atoʻa ra te parau nō te tāmāʻaraʻa. Te auraʻa, ʻua haʻamatahia te hoʻo mau tīteti nō te mau ʻōmuraʻa māʻa, e fea moni? E, ʻua haʻamata te ʻōpereraʻa tīteti nō te ʻairaʻa māʻa, e nō te mau feiā e ʻore i tāmāʻa. E te faito moni nō te feiā e tāmāʻa, tei niʻa iho ia terā faito moni e 24.000 farāni. Nō vaʻu ia taʻata, nā iho te ʻairaʻa māʻa. E te mau feiā, e te feiā i haere mai mātaʻitaʻi noa aʻe, i niʻa iho te mau pārahiraʻa, e tei niʻa iho terā faito e 1500 farāni. Mai te peu e ʻaore i roaʻa mai nei, mai te peu ʻaore i roaʻa mai nei tā rātou mau tīteti i teie mau ārea, tē vai ra atoʻa ia te faʻanahoraʻa, e haere mai roa i te pū, i ʻō atu i Parc Veraʻe, e hoʻo atu tā rātou mau tīteti. ʻAore rā tē vai ra te tahi nūmera niuniu nō te piʻi? E, nehenehe roa ia te hoʻohoʻoraʻa o te tīteti, tei ʻō hoʻi ia te fare ʻoire, i te pū ʻohipa ia parauhia e tātou e JVL, te nūmera niuniu, 40 86 56 22. E tā tātou i tītau noa atu, nō te pāhono roa atu ia terā niuniu paraparau, e nehenehe hoʻi ia e tuʻu atu ia Joseline. Hora aha ʻua haʻamata i terā pō? Teie pō, teie tātauraʻa, haʻamata ia te hora, te tātauraʻa, parauhia paʻi nā mua roa te tātauraʻa, haʻamata ia te hora 8. Hau aʻe nā mua te hora 8, haʻamata nā mua te tāmāraʻa i te hora 6, matara te ʻūputa i te hora 6. Māuruuru maitaʻi Hereiti. Nō tō tātou mau purotu, tō tātou mau taureʻareʻa. E hia taime rātou tiʻa mai mua huiraʻatira, passage paʻi, e parau nāhea? E, ʻua hiʻo mātou te tōmite e maha tuhaʻa nō te tereraʻa ʻohipa. Te tuhaʻa mātāmua, terā hoʻi ia parauhia e tātou e cérémonie d'ouverture. E, nā mua roa, nā roto e hau e pāhono atu e terā mau tāʻu uiraʻa, teie ia tātauraʻa, ʻua piʻihia, parauhia ʻua tuʻuhia mātou te tumu parau, e parau atu nā roto te reo farāni, les Miss et Mister font leur cinéma. Te auraʻa hoʻi ia, te purotu e te tāne, hauti aʻe i roto i te ʻāfata teata. Nā ʻō tāua parau na. Nā reira, te tuhaʻa mātāmua, e haʻamata ia rātou, e parauhia présentation. I roto ia terā faito e tuhaʻa mātāmua, parauhia rétro, i terā ra tau mātāmua, parauhia paʻi te matahiti 60, 70, e ʻia tae na te tuhaʻa piti, tei roto ia terā hōhoʻa parauhia mai, e parau tāua mai terā taʻata tahe, parauhia nā roto te les indigènes. I niʻa iho ia terā ʻāfata teata, i roto ia terā hōhoʻa teata, La Révolte de la Bounty. E te toru o te tuhaʻa, ʻua haere, ʻua tīpae mātou te fenua Marite, ʻaore rā te fenua Peretāne, i roto ia te mau ʻaito rahi roa aʻe, parauhia terā mea Superman, e ʻo Wonder Woman. E te tuhaʻa hopeʻa, te maharaʻa o te tereraʻa ʻohipa, te parauhia tātou e, nā roto o te reo farāni, red carpet, te taumaʻaraʻa o te ʻēʻa, nā iho ia terā parau e Festival de Cannes. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Te tuhaʻa mātāmua ia terā, e maha tuhaʻa ravehia mai roto. E maha tuhaʻa ia roto. Muri mai, tē vai ra te tahi taime hōroʻahia i roto i te mau tōmite o te ineine atoʻa, nō te raveraʻa, nō te tānotaraʻa tā tātou mau. Te reira hoʻi. Nā muri roa aʻe te 20 nō teie ʻēperēra, tē vai ra ia te hiʻopoʻaraʻa a te mau tamaroa, tamahine, hiʻopoʻaraʻa i mua te tōmite hiʻopoʻa. Nō terā hoʻi ia faito, mai te peu noa atu, tei roto tō rātou ʻitehia, parau na hia tāua. E hia tōmite nō teie matahiti? Tōmite hiʻopoʻa. E, i roto nā mua te tuhaʻa mātāmua tōmite hiʻopoʻa, e vaʻu ia tōmite. ʻĀreʻa rā nō te ʻāruʻi, e taui te tōmite hiʻopoʻa. ʻAita mātou i rave hōʻē ā tōmite nō te hiʻopoʻaraʻa, nō tā tāua tātauraʻa. E piti tōmite hiʻopoʻaraʻa. Tē vai ra te tōmite hiʻopoʻaraʻa ia nō te parau o te ʻite, o te māramarama, e nō te pō ʻāruʻi tātauraʻa, tē vai ra ia te tahi atu ā tōmite i faʻanaho ai mātou ia, ʻo mātou Joseline mā e te ʻāpoʻoraʻa. Hereiti, mai te mātauhia paʻi tātou i roto i te mau purotu, i roto i te mau māʻitiraʻa purotu, taureʻareʻa, ʻaore rā taureʻareʻa nehenehe roa aʻe. Nō te fenua nei tāʻu parau ra, hōroʻa-atoʻa-hia hōʻē taime nō te huiraʻatira. Nā reira atoʻahia i roto i te māʻitiraʻa purotu nehenehe roa nō Punaʻauia nei. Te reira hoʻi te fā o tā te tōmite e hiʻo atu hoʻi ia nō tā tātou ia mau purotu vahine e tā tātou tama tāne haʻaviti roa aʻe. Te fā hoʻi ia, ʻia haere atu i terā faito, parauhia tāua e faito Miss Tahiti, e te tahi atu ā Mister Tahiti. Te reira hoʻi te fā. Hōroʻahia e nā te huiraʻatira e māʻiti. E, te reira atoʻa, e, te reira atoʻa hoʻi ia nā te huiraʻatira, tē vai ra te tīteti a te huiraʻatira i māʻiti i te reira pō ʻāruʻi 20 nō ʻēperēra. Hereiti, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo hopeʻa? E, manaʻo hopeʻa, tītau hoʻi ia te huiraʻatira nō Punaʻauia, e te huiraʻa o Tahiti roa aʻe. matahiti pauroa, ʻia haere mai, ʻia haere mai pāturu tā tātou mau toʻa, tā tātou mau hiva, tā tātou purotu, tā tātou mau tāne, haʻaviti roa, haere mai, pāturu terā faʻanahoraʻa a te ʻoire i faʻanaho mai. Māuruuru maitaʻi, e? ʻAita, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou Hiti FM. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.